Byddech chi'n byw mewn ardal lle does na ddim ysgol Sul ar hyn o bryd, ac yn poeni am y peth. Dros y blynyddoedd diwetha yma, dyn ni wedi clywed lot o storïau am ysgolion Sul yn cau. Ond diolch byth, mae yna storïau hefyd am ysgolion Sul newydd yn agor, ac mewn ardaloedd lle mae yna ysgolion Cymraeg, mae yna bob amser cyfle i sefydlu gwaith newydd. Dydy hynny ddim mor anodd falle a beth fydde rhywun yn ddychmygu, a mae yna help i gael. Felly, os ydych chi awydd sefydlu a gweld cyfle i wneud gwaith gyda plant a phobl ifanc, boed ar y Sul neu canol wsos, mae clwb plant Cristnogol, clwb ieuenctid Cristnogol i gyd yn bosibiliadau. Cofiwch, mae yna help ar gael. I ddechrau, mae yna weithwyr ar hyd a lled Cymru. Mae yna bobl ar gael fydde'n barod i ddod ato chi i roi cyngor. Mae yna brosesau wrth gwrs efo diogelwch plant, ac eto mae yna gefnogaeth gan yr enwadau i ddiogelu hynny. Ond yn fwy na dim byd, mae yna domen o adnoddau ar gael. Gwerslyfrau ysgol Sul, llyfrau ar gyfer plant, pobl ifanc, llyfrau ar gyfer clybiau, llyfrau gemau, llyfrau crefftau. A dyn ni'n hapus iawn i gysylltu â chi, i ddod i gysylltiad, i weld be gellid i wneud yn yr ardal. Felly cofiwch, os ydych chi'n gweld cyfle i sefydlu gwaith ysgol Sul, neu atgyfodi gwaith sydd falle wedi dirywio, cysylltwch â ni, mi wnewn ni'n gorau i'ch helpu chi.